Пщэдджыжь фӏыуэ студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Накъыгъэм и 93-м еджакӏуэ мин бжыгъэм къахуеуащ иужьрей уэзджынэр. Махуэщӏыр щаӏэтащ Хьэбэз куейм и утыку зэӏухам и дежи. Къуажэ зэпыщӏэ гъуэгухэр зэрагъэпэщыж зэманым декӏуу апхуэдэ лэжьыгъэхэр щокӏуэкӏ Хьэбэз, Зеикъуэ къуажэхэм. Зекӏуэ кӏэщӏхэр къагъэщӏэрэщӏэж, мы махуэхэм абы зэрипхащ Хъумэрэныжьрэ Хъумэрэн цӏыкӏурэ я шууейхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Правительствэм и унэм деж щызэхэтащ цӏыхубэ зэӏущӏэм и зи чэзу сессиер. Абдеж щызэпкърахащ хэгъуэгум и социально-экономикэ щытыкӏэм, политикэ бэдаущ гъэпсыкӏэм хуэгъэзауэ упщӏэ пщыкӏутхум нэс. Къэрал лэжьыгъэхэм пэрытхэм, депутат къалэнхэр зи пщэ илъхэм хуэгъэзауэ къащтащ хабзэ проект зыбжанэ. Хэӏэтыкӏауэ депутатхэм гу зылъатахэм ящыщщ унагъуэхэм щызэрахуэ ӏэщхэм я хъупӏэхэр къызэгъэпэща зэрыхъур. Мы хабзэм къегъэувыр ӏэщӏэвыщӏэу дэтхэнэми иӏэр къуажэ советхэм я тхылъ хэхахэм итхауэ щытын хуейуэ. Хъупӏэхэм щымыӏэу, гъуэгухэм тет былымхэм куэдрэ машинэ зэжьэхэуэныгъэхэр къагъэхъу икӏи къалъытащ мы хабзэр Къэрэшей-Шэрджэсым и деж убзыхуауэ щытмэ, апхуэдэ къэхъукъащӏэхэр нэхъ мащӏэ хъуну. Гъуэгу шынагъуэншэхэр жыхуиӏэ Урысей лъэпкъ проектым ипкъ иту Къэрэшей-Шэрджэсым и деж зэманым декӏуу зэтрагъэпсыхьащ гъуэгу километр мин бжыгъэ. Мыхьэнэшхуэ зиӏэ апхуэдэ ӏуэхугъуэхэр мы махуэхэм щызэфӏах Хьэбэз куейм и жылагъуэхэм. Километритху зи кӏыхьагъыу яубзыхуа гъуэгу ӏыхьэщ мы махуэхэм гъуэгущӏхэр зэлэжьыр. Абы къалащхьэм укъикӏыу укъыщыдэкӏуейкӏэ Хьэбэз къуажэм и хэлъэдапӏэм къыщыщӏэдзауэ Хьэгъундыкъуейр здыщӏидзэм щыщӏэкӏыжу къызэщӏеубыдэр. Жылэ кӏыхьагъым пхрыкӏ гъуэгум хэдыжыхь мыхъумэ зэримылъагъурэ куэд щӏат, Иджы сантиметр пщӏийкӏэ еӏэбыхмэ, щӏыгулъ фӏыцӏэр къытрахмэ, пшахъуэ мывэ зэхэлъыр иракӏутэжмэ, яубэжурэ кърокӏуэхэр. Апщыгъуэм иджыри техникэ хьэлъэ зекӏуэтэкъым, техникэшхуэ зекӏуэтэкъым, техникэ тонн тӏощӏым нэст максимум зекӏуэр. Иджысту нэхъ хьэлъэ, хуабжьу техникэ зекӏуэ нэхъ ин, нэхъ хьэлъэ. Поэтому основаниера нэхъ егугъуу, нэхъ тэрэзу щӏэтщӏыр. Гъуэгур щӏэуэ тралъхьэн къудейкъым, атӏэ икӏи зрагъэубгъунущ. Метрибл и бгъуагъыу щытамэ, иджы ар метрийм щӏигъу ящӏынущ. Сыту жыпӏэмэ, гъуэгу гъунэ къыхэжыпӏэхэри гъэбыдауэ щымытмэ, зэфӏах ӏуэхугъуэм фӏагъ нэси иӏэнукъым, зэманми пэщӏэтыфынукъым. Техники псори тхурокъу, мы гъэм декабрым дыухын хуейуэ ди пщэм илъщ мыр, километритхур. Зэрекӏуэкӏымкӏэ псори зэтохуэ, псори зэтегъэпсыхьауэ дрокӏуэ. Къуажэ кӏуэцӏым пхрыкӏ маршынэ зекӏуапӏэм елэжьыр ООО «Гъуэгухэр» жыхуиӏэращ. ӏуэхугъуэри йокӏуэкӏ хэгъуэгум и мылъкукӏэ. Хьэбэз куей администрацэм и ӏэтащхьэм и къуэдзэ Сатушы Мурати къыхегъэщ хуабжьу цӏыхухэм я гум нэсу, екӏуэлӏапӏэхэри къыхалъытэу ахэр ипэкӏэ зэрыкӏуатэр. Мы махуэхэм ехъулӏэу лэжьакӏуэхэм къатӏэщӏагъэххэщ япэ гъуэгу километрыр. Иджы абы асфальтыр тӏуащӏэу тралъхьэжмэ, къыкӏэлъыкӏуэ ӏыхьэр трахын щӏадзэнущ. Гъуэгущӏ хабзэм нобэ къызэригъэувым хуэдэу нэгъэсауэ, псы жапӏэхэри хэщӏыхьауэ щытынущ. Псы ижапӏэхэри къуажэ кӏуэцӏым дей ар гукъеуэу диӏэти, псы ижапӏэхэри тхуащӏыну дыкъагъэгугъа. Уэшх нэужьхэм пщӏантӏэхэм темылъадэу, дэмылъадэу, урамхэм, тротуархэм темылъадэу хъун щхьэкӏэ. Абы пэмыщӏу Беслъэней къуажэ, къуажэ кӏуэцӏыр нэгъабэ ящӏауэ щыта зэдэкӏэ. Абы къыпадзэжауэ Псэукӏэ-Дахэ къакӏуэу километрих хъун ящӏыр. Къыхэгъэщыпхъэщ Хьэбэз куейм и деж езым и гъуэгу фонди къызэгъэпэщауэ зэрыщытыр. Абы къыбгъэдэкӏыу къуажэ кӏуэцӏ гъуэгухэр, лъэс зекӏуапӏэхэр ирагъэтэрэзыну жылагъуэхэм мы гъэм трагуэшащ мелуан пщыкӏузрэ ныкъуэрэм нэс. Къуажэ къэс главахэм я хьэблэ гукъеуэ яӏэхэм теухуауэ къатхауэ щытахэщи, а хьэблэ нэхъ ӏейуэ, нэхъ щӏын хуейуэ, нэхъ зыхуэгузавэу щытхэм ятедгуэшауэ лэжьыгъэхэри мис мы мазэ къихьэм щӏадзэн хуейуэ щытщ. Ар къуажэ къэс, къуажэ гуэрхэм дей хьэблэ кӏуэцӏхэра асфальткъым, ар гравий сытхэр дгъэтэрэзыну, псы ижапӏэхэр дыщӏыну, къуажэ гуэрхэм дей тротуар дыщӏыну а ахъшэмкӏэ, къуажэ гуэрхэм дей бжэӏупэ ӏулъэдапӏэхэр асфальтир парковкэ сурэту тщӏыну. Гъуэгу шынагъуэншагъэхэр Урысей лъэпкъ проектым хэхуащ куэд щӏауэ къэгъэщӏэрэщӏэжын хуейуэ щыт Зеикъуэ лъэмыжри. Ар Черкесск, Хьэбэз, Архъыз жэуэ зэзыпх федеральнэ гъуэгум и зы ӏыхьэщ. Ар зыщӏыр Кубанскэ ООО-м и лэжьакӏуэхэращ икӏи тхылъ яубзыхуахэм тету илъэсищкӏэ елэжьынущ. 1990 гъэм яутӏыпщын хуейуэ щытщ, ар зэращӏри хэгъуэгу ахъшэщ. Мы махуэхэми щӏэгъэхуэбжьауэ я ӏуэху хагъэщ. Лъэмыжыр ящӏмэ, лъэныкъуитӏымкӏэ Куэшхьэблэ кӏуэцӏымкӏи кӏуэуэ, Зеикъуэ кӏуэцӏымкӏи къыдыхьу по 300 метров асфальтыр ящӏыжыну. Гъэ кӏуар къапщтэмэ, Хьэбэз куейм деж щагъэтэрэзащ гъуэгу километр пщыкӏублым нэс. Мы гъэми километр пщыкӏузым щӏигъур яубзыхуагъэххэу лэжьыгъэхэр щокӏуэкӏ. Ещэр Муминат, Долгов Максим, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэрыкъэралу накъыгъэм и 92-м еджапӏэр къэзыуххэм папщӏэ къеуащ иужьрей уэзджынэр. Хьэбэз куейм и деж балигъ гъащӏэм япэ лъэбакъуэхэр хэзычэхэм я бжыгъэр 100-м щхьэдох. Ахэм къыхузэрагъэпэща махуэщӏым щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Махуэр гъэщӏэгъуэн зэрыхъуну и пэщӏэдзэми къиӏуатэрт цӏыху гъэщӏэрэщӏахэр Хьэбэз районым и къуажэу хъуам къарыкӏауэ администрацэм и къулыкъущӏапӏэм и гупэм къит утыкур яуфэбгъут. Еджапӏэхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр зытет пхъэбгъу цӏыкӏухэр зыӏыгъ щӏалэщӏэхэр пэплъэт къэзыуххэмрэ я класс унафэщӏхэр я гъусэу я щӏыбагъым къыдэувэным. Абы хэту я мурадхэр къытхуаӏуатэ нобэрей ӏуэхугъуэр зытраухуэ ныбжьыщӏэхэми. Пщэдей-пщэдеймыщкӏэ уже экзамен дотри, хуабжьу сыщогугъ си мурадхэр къызэхъулӏэну, сыздыхуейм сыщӏыхьэфыну. Тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей нобэ мы мероприятиер тхуэзыщӏ цӏыхухэми. Си ныбжьэгъухэри зэи сщыгъупщэнукъым, хуабжьу ды класс дружнэщ. Ди Динэ Илясовни си классный руководитель илъэс бжыгъэ хъуауэ ӏэпэкӏэ дыкъезышэкӏ цӏыхуми тхьэгъэпсэушхуэ жесӏэну сыхуей. Мы классым си гъусэу щӏэса цӏыхухэри хуабжьу цӏыху дружнэу дыщытахэ. Сэ уэрэджыӏэу щытыну сыхуей, зэры-Россиеу къэскӏухьыну сыхуей, уэрэд жысӏэу. Музыкэм ухуеджа иджысту уиӏэ лъабжьэ гуэр? Тӏэ, музыкальнэ школэр къэсуха Хьэбэз. Лидия Хангриевна си учитель. Москва сыкӏуэну сыхуей, Гнесинка. Дяпэкӏэ еджапӏэхэм еджэгъуэ тхьэмахуэ щыщӏидзэкӏэ, Урысейм ди къэралым и гимныр къеуэу, къэрал нагъыщэ нэхъыщхьэр ныпыр зэраӏэтынум ещхьу, нобэ кърагъауэр Урысейми Къэрэшей-Шэрджэсми я къэрал гимнхэр. Ныпхэр дэӏэтеин щӏыхьыр зыхуагъэфэща къулыкъущӏэхэм я гъусэщ еджапӏэхэр тху защӏэкӏэ къэзыух еджакӏуэхэр. Апхуэдэу къызэӏуах иужьрей уэзджынэм и махуэщӏыр. Еджапӏэхэр къэзыуххэр псори зы щӏыпӏэм щызэхуэшэсауэ нобэ япэ дыдэу щрагъэкӏуэкӏыу арщ. Апхуэдэ теплъэ махуэщӏым етыну зи хьэрычэтыр район администрацэращ, и щхьэкӏэ Жу Тимур япэ зэриту. Къулыкъущӏэхэм япэу псалъэ зратар щӏэныгъэмрэ наукэмрэкӏэ республикэм и министр Кравченко Иннэщ. Согугъэ, жиӏащ абы, нобэ гъащӏэщӏэм лъэбакъуэ хэчэным фыхуэзунэтӏа нэхъыжьхэр къызэрыфщыгугъыу фыкъыщӏэкӏыну. Абы и псалъэм пищащ район тхьэмадэми. Фӏыщӏэ псалъэ гуапэ адэ-анэхэм я цӏэкӏэ жиӏащ нобэрей махуэщӏыр къызэгъэпэщыным къару куэд езыхьэлӏа Сидакъ Жанни. Апхуэдэ псалъэ гуапэхэм яужь утыкум къихьащ дунейпсо цӏэрэ щхьэрэ зиӏэ Ислъэмей академическэ ансамблым и артистхэр. Нобэрей ныбжьыщӏэхэмкӏэ ар хъуащ хуабжьу зыщыгуфӏыкӏа тыгъэ. Мы ӏуэхугъуэр игъэдэхащ Хьэбэз ДК-м щызэхэт Черкесия уэрэджыӏэ гуп цӏэрыӏуэми. Псоми гукъинэжи фэеплъи яхуэхъун папщӏэ, администрацэм и бжэӏупэм иӏэ удз гъэкӏыпӏэм щыхасащ розэ гъэтӏысхьэн 121. Адыгэхэр гуащэнабдзэкӏэ зэджэ розэр дахагъэмрэ къабзагъэмрэ и нагъыщэщ, итӏани ар и нагъыщэщ щӏалэгъуэм, дахагъэм, къабзагъэм. Районым щеджэ сабийуэ хъуар Хьэбэзым и центрым къызэхуашэсауэ ягъэлъапӏэ егъэджакӏуэхэми, еджакӏуэхэми, сабийхэм я адэ-анэхэми. Ди ехъулӏэныгъэхэм щхьэкӏэ къытхуагъэфэщащ дипломхэр, почетнэ грамотэхэр егъэджакӏуэхэм хуагъэфэщащи, акӏэ дызэрылэжьэным, ди лэжьыгъэм зэрыхэдгъэхъуэным дыпылъыну дыкъыдогъэгугъэ. Махуэщӏым и фӏэщыгъэцӏэр зыгъэпэж иужьрей уэзджынэр къезыгъауэр пэщӏэдзэ классхэм щеджэ цӏыкӏухэращ. Ахэр гуфӏэжу еджапӏэ къэзыух щӏалэхэм я дамащхьэм тесщ, иужьым махуэщӏыр зей щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ вальс къызэдэфащ. Шар плъыжьхэри цӏыхухэм ӏэ къыхуащӏ щӏыкӏэу уэгум ихьэжащ. Къардэн Заремэ, Долгов Максим, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Балигъ гъащӏэм япэ лъэбакъуэхэр хэзычэхэм ящыщщ Хьэбэз дэт лицейр дыщэ медалкӏэ къэзыух Мыкъуэхэ Сабрини. Сабринэ нобэ ди студием и хьэщӏэщ. Сабринэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ бжыдоӏэ. Нэхъыфӏыжу. Сыхьэт зыбжанэщ зэрыхъуар зыуэ щыт къэрал экзаменыр иухыу укъызэрыщӏэкӏыжрэ. Мы махуэхэм ар зэрыфтар урысыбзэмкӏэщ. Дауэ ппэщӏэкӏа ар, сыт жыпӏэфын абы ехьэлӏауэ? Дэтхэнэри еджакӏуэм хуэдэуи сыщыщӏыхьэм си гур гузавэт, ауэ лэжьыгъэр си пащхьэ къралъхьа иужькӏэ си гур къызэрыубыдыжри лэжьэн щӏэздза. Нтӏэ, фӏыуэ еджэ дэтхэнэ зы еджакӏуэ цӏыкӏури щӏохъуэпс баллищэр къихьыным. Уэ сыт жыпӏэфын абы ехьэлӏауэ? Дэтхэнэри еджакӏуэри щӏохъуэпс баллышхуэ кърихыну. Алыхьым псоми насып къригъэхь, сэри согугъэ баллышхуэ къисхыну. Адэкӏэ сыт-тӏэ къыппэщытхэр, сыт хуэдэ предметкӏэ зэрыптынур экзаменхэр? Адэкӏэ математикэ стыну, историе стыну, общество стыну. Сыт зызыхуэбгъэхьэзырыр, сыт хуэдэ ищхьэ еджапӏэ? Волгоград дэт МВД академием сыщӏыхьэну мурад сиӏэщ. Тхьэм къыбдигъэхъу-тӏэ, а къебжэкӏахэм пэмыщӏу хуабжьу физкультурэми упэгъунэгъуу ущытын хуей. Абыи пщэдджыжь къэс заниматься сощӏ, къызожыхь, зыхузогъэхьэзыр сыздыщӏыхьэным. Хэт ухуэзгъэушар а ӏэщӏагъэм? Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ сыщӏэхъуэпст формэ зыщыгъ лэжьакӏуэхэми, си гум изубыдат, ин сыхъумэ, сэри мыпхуэдэу сылэжьэну жысӏэри. Атӏэ лицейр мис апхуэдэу хэхауэ лъэныкъуэ куэдымкӏэ мэлажьэ, медицинскэм ухэс, ауэ иужьрей илъэсхэм пхъуэжыжауэ къыщӏэкӏыну гупсысэр ара зэрыхъумкӏэ. Нтӏэ, уэри зэрыпщӏэщи, мис мы зыуэ щыт къэрал экзаменхэр къыщыгъунэгъукӏэ сабийхэр сыт щыгъуи я гур къипкӏыу, щышынэхэри куэду щытщ. Сыту пӏэрэ ар къызыхэкӏыр, уэ уи еплъыкӏэр къытхуэӏуатэ? Сэ сызэрегупсысымкӏэ, еджакӏуэхэр мэшынэ балл цӏыкӏу кърахыу щӏэмыхьэфынхэкӏэ, ауэ ушынэ хъунукъым, сыту жыпӏэмэ, нэхъ уи гур зэрыӏыгъыу ущӏыхьэмэ, нэхъ пхуэтхыну. Нтӏэ, щыӏэщ ЕГЭ-м и лъэныкъуэхэри, ар апхуэдэ дыдэу къизымыдзэхэри. Уэ дауэ узэреплъыр, псалъэм папщӏэ, сыт фӏыуэ къыдитыр мы зыуэ щыт къэрал экзаменым? Мы зыуэ щыт къэрал экзаменым ухуегъэхьэзыр гъащӏэм, нэхъыбэ къыуегъэцӏыху предметхэмкӏи сыткӏи. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, вуз бжыгъэм, ищхьэ еджапӏэ бжыгъэм занщӏэу уи тхылъхэр щӏэплъхьэну уи лъэкӏыныгъэ къыует. Уэ дэнэ-тӏэ иджыри здыщӏэплъхьэнур, Волгоград и закъуэ е нэгъуэщӏхэми? Хьэуэ, Волгоград и закъуэ. Тегъэчынауэ абы ухуэкӏуэну уи мурадщ. Тхьэм къыбдигъэхъу, Сабринэ. Уэ уи гъусэу иджыри мис мы къэрал экзаменхэр ят, еджапӏэри къаухащ, ныбжьыщӏэ цӏыкӏуу минитӏым нэс дэ ди республикэр къапщтэмэ. Нобэ ахэм захуэбгъэзэну лъэкӏыныгъэ уиӏэщ, сыт яжепӏэнт ахэм? Ахэм яжесӏэну сыхуейт я экзаменхэр тыншу зэфӏэкӏыу, зыхуей дыдэ баллхэр псоми кърахыу, псоми я насып нэхъыфӏ дыдэ къихьыну. Тхьэуегъэпсэу, Сабринэ, уи мурадхэр Тхьэм къыбдигъэхъу. Илъэс бжыгъэ куэд хъуащ Юрий Вяземский зи пашэ еджакӏуэхэм папщӏэ къызэрагъэпэща ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ телевизионнэ олимпиадэр зэрекӏуэкӏрэ. Нобэ ар Урысейм деж ныбжьыщӏэхэр здызэпеуэ еджэныгъэ проект нэхъыщхьэу къонэр. Къэралым и ищхьэ еджапӏэ нэхъыфӏхэм хабжэм ГИМО-м экзаменхэр умыту ущӏэтӏысхьэну уи лъэкӏыныгъэ къыует. Гъэ къэси абы къызэщӏеубыдэр епщӏанэ классхэм хэс еджакӏуэ щэ бжыгъэ икӏи илъэс ебгъуанэ хъуауэ хэгъуэгухэми щокӏуэкӏ. Абы щытекӏуэхэми Мэзкуу и деж зэпеуэныгъэм адэкӏэ щыпадзэж. Мы махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и деж щекӏуэкӏащ ӏущхэмрэ ӏущыцэхэмрэ и финал джэгугъуэхэр. Абдеж пашэ щыхъуахэри къыщапщытэжащ. Призерхэм яхэхуащ ди лъэпкъэгъу пщащэ цӏыкӏухэри, Хъумэрэныжь еджапӏэм щӏэс Дыгъужьхэ Аминэрэ Хьэбэз лицейм щеджэ Хутэхэ Раситэрэ. Зэпеуэныгъэм зэрыхэтамрэ абы къыхуигъэуша гупсысэхэмрэкӏэ къыддэгуэшащ Хутэ Раситэ. Япэ щыщӏэдзауэ ди учитель история Марина Мусовна къызжриӏат, мис хуэдэу олимпиадэ екӏуэкӏынущи, ухэтыну дауэ укъещӏрэ жери. Сэри темэхэр сигу ирихьым хъун сыхэтынущ жысӏа. Ауэ иджыри къызгурыӏуэтэкъым тыншу, дэнэ сыздэкӏуэр, лӏо сщӏэн хуейр. Япэ проходной этапым сыщыблэкӏым, уже телевидением дыщыӏэу сыхилъэфат. Темэхэри сигу ирихьу, ауэ сытми просто семыджэу, сэри сфӏэинтересну, темэхэм икӏи нэхъыбэ къэсцӏыхут. Ар икӏи опыту сиӏэ, телевидением сыщыӏэ жысӏэу сфӏэфӏу сыхэта. Сэркӏэ четвертьфиналрат нэхъ гугъуу щыта, сыту жыпӏэмэ, сызыгъэхьэзырыныр сцӏыхутэкъым, къыспэщӏэхуэныр сцӏыхутэкъым, сыздэкӏуэри сымыцӏыхурэ сыкӏуа. Ауэ абы яужькӏэ мис мыр къэхъуну, мис мыдей мыр сщӏэфыну жысӏэурэ щысцӏыхум нэхъ сигу ирихьри нэхъ сыхилъэфа. Сышынуи сщытакъым, къыпэщӏэуэу къынос сыкӏуэну жысӏэу сежьэу сыщыст. Къызэхьэлъэкӏакъым. Итӏани Пётр Первый щыжаӏэм, ари нэхъ сфӏэфӏ дыдэурэ седжа, еджэнри дэсхьурэ. Эсидэ, дэ къапщтэмэ, тӏэкӏунитӏэ пхуримыкъуар текӏуэныгъэр къэпхьыну? Аращ, тӏэкӏуи сфӏэжагъуэ хъуа, куэд сиӏэжтэкъым жысӏэу. Ауэ ари си насып къихьащи, сфӏэфӏу сыкъэкӏуэжа. Сыт дэ къыбдэмыхъуарэ тӏэкӏунитӏэм и дей? Тӏэкӏу нэхъ зызмыӏыгъыу, зызмышийуэ, нэхъ псынщӏэу ответхэм естатэмэ, ответхэр жысӏатэмэ, нэхъыбэ ордену къэсхьынути, сыпхрыкӏынут. Сабийхэри къыдэпсэлъэну хьэзыру, псоми лъэныкъуэ ӏэджэми зэратауэ, еджэхэу, хуабжьу сигу ирихьат сахэтыну. Сыкъызэрыщӏэкӏыжу темэр къэзгъуэтти, сыт седжэн, сыт къэсщӏэн жысӏэу сыхилъафэти, илъэс мазэ псом седжэт. Тхылъхэр дэнэ къипхрэ? Тхылъхэр интернетым свободнэ доступу сыхыхьэфти, седжэфт. Тхылъ еджэныр сыщыцӏыкӏуа лъандэри сфӏэфӏт. Школьнэ программэм темыхуэу сыкъыщхьэщыкӏыу зыгуэр седжэну, адрейхэм нэхъыбэ щысцӏыхуи ари сфӏэфӏу сыщытащ. Езы телевидениерагъэнт езы нэхъ зыгуэрэ седжэну сфӏэфӏ сщӏэхъуари, сыту жыпӏэмэ, зыгуэрэ къэзубыду сфӏэгъэщӏэгъуэнмэ, абы къыпэщылъхэми седжэу сыщытащ. Сыт узэджэхэр-тӏэ? Нэхъыфӏу плъагъу уи тхылъыр, нэхъыфӏу плъагъу уи тхакӏуэр, уиӏэхэ апхуэдэ? Нэхъыфӏу солъагъу адрей къэралхэм щыщу ятхахэм седжэну, адрей къэралхэр япэкӏэ зэрыпсэуахэр, ахэм къагъэщӏахэри, абы япэщӏэуи ди къэралыр зэрыщытари, япэм ящӏари, кӏэщӏу жыпӏэмэ, историем епхауэ хъуар сфӏэфӏщ седжэну. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Несравненная Зара. Встречай Черкесск. Большой концерт «Мир вашему дому». Дорогие жители Карачаева-Черкесии, я с нетерпением жду встречи на вашей прекрасной земле. 1 июня. Летний амфитеатр. Я жду вас. Ваша Зара. Мир вашему дому, и пусть будет все хорошо. 1 июня. Летний амфитеатр «Зеленый остров». Зара. Билеты в кассах города и на Яндекс.Афише. 12 июня, в День России, Всероссийская государственная телерадиокомпания проводит фестиваль-марафон молодежной патриотической песни «С чего начинается Родина?». Лучшие голоса страны прозвучат на мультимедийной платформе смотрим.ру и на официальном сайте ГТРК Карачаево-Черкесия. Споемте, друзья! Мэлыжьыхьым и пэ махуэхэм къыщыщӏэдзауэ зэхаублащ адыгэ газетым ӏэ щӏэдзыныр. Къыщӏэтхыкӏыныгъэр екӏуэкӏынущ мэкъуауэгъуэ мазэр хиубыдэу. Ди бзэкӏэ дунейм къытехьэ къыдэкӏыгъуэ закъуэр унагъуэ къэси зэрилъын хуейм иропсалъэр Черкес хэкум и редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Люсанэ. Адыгэ унагъуэ къэс адыгэ газет мы къыхуеджэныгъэм дыщӏэту, нобэ газетым зи гуащӏэ щызыгъэтӏылъхэр долажьэ. Лъэпкъым печать къыдэкӏыгъуэ иӏэным мыхьэнэшхуэ зэриӏэр хэти къыдгуроӏуэ. Ар уасэншэ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, илъэситӏ иримыкъущ къэнэжар газетым илъэсищэ ныбжьыр игъэлъэпӏэным. Иджыпсту а къыдэкӏыгъуэхэр къэпщтэжу архивым уриплъэжмэ, сыт плъагъур? Лъэпкъым къикӏуа гъуэгуанэр болъагъу, лъэпкъым и тхыдэр, лъэпкъым и бзэр, лъэпкъым къыхэкӏа цӏыхушхуэхэр зэрыдгъэлъапӏэр. Нобэ апхуэдэ къабзэу мис а лъэныкъуэгъазэхэм дытету, ауэ нэхъри едгъэфӏакӏуэу газетым и лэжьыгъэр къызэдгъэпэщ хуэдэу долъытэ. Сыт франджы литератор Жан Пише жиӏар? Щӏэ псори дыгъуасэ зэбгъэтӏылъэкӏауэ къэпщтэжа жьыфӏращ жоуэ. Нэгъабэ зрагъэтӏылъэкӏар, дыгъуасэ зрагъэтӏылъэкӏа фӏыхэр, а ӏуэхуфӏхэр, а лэжьыгъэ бгъэдыхьэкӏэфӏхэр къэтщтэжауэ, дэри ди еплъыкӏэ, ди бгъэдыхьэкӏэ хэтлъхьауэ нобэ адыгэ газетым и купщӏэкӏи, и теплъэкӏи зэредгъэфӏэкӏуэным дыпылъщ. Газетым бзэр къыддеӏыгъ, тхыдэм дрегъэплъыж. Ди. Ди цӏыхушхуэ лъэпкъым къыхэкӏахэр тщигъэгъупщэкъым. Мис а къалэнхэр зыгъэзащӏэ лъэпкъым бгъэдэлъ, лъэпкъым и бзэкӏэ къыдэкӏ газет закъуэр хъумэным, ар къызэтегъэнэным хэти хузэфӏэкӏ хэлъхьэныгъэ хуищӏын хуейуэ солъытэ. Аращи, мис иджы дыдэ мы гъэм и етӏуанэ къыщӏэтхыкӏыгъуэ илъэсым щӏадзынур йокӏуэкӏ, ӏэпэщӏэдзын ӏуэхугъуэр йокӏуэкӏри, сыхуейт адыгэ газетыр зи псэм хуэзыхь, зи гум епщӏылӏу нобэ зыӏэрыхьэ дэтхэнэми газетыр ӏэщӏидзыну, газетым къытпыщӏауэ пыщӏэныгъэр имыгъэкӏуэдыну, псом хуэмыдэу абы къыхуезджэр ди щӏэблэра. Сыту жыпӏэмэ, нобэ газетым щӏэблэщӏэ дыдэ цӏыкӏухэр къытхуэтхэ зэрыщӏадзар абы дыщымыгуфӏыкӏынкӏэ къанэкъым. Аращи, нэхъри ди зэпыщӏэныгъэр быдэу, газетым и нэхъри зэрызиужьыным фэри щӏэджыкӏакӏуэхэми я еплъыкӏэ къыдахьэлӏэу, мис апхуэдэу адэкӏи дызэдэлэжьэну дыхуейщи, адыгэ унагъуэ къэскӏэ адыгэ газет иӏэну къыхузоджэ. Цӏыху лэжьакӏуэм и пщӏэнтӏэпсым къыпэкӏуэращ щӏы хъурейм тепсэухьхэр зыгъашхэр. Щӏымахуэм зигъэпсэхуауэ щӏы-анэр гъэ тохьэр икӏи илъэс псор лэжьыгъэкӏэ щӏэгъэнауэ ирехьэкӏ жьакуэдэс Шыбзыхъуэ Аслъэн. Абы и ӏуэху гъэпсыкӏэм теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Дауэ уигу къызэрымыкӏынур адыгэм и псалъэжь ӏущыр гъатхэм умысар бжьыхьэм къыхэпхыжынукъым жыхуиӏэр? Апхуэдэ хабзэм тетыр ехъулӏащ, жи нобэрей ди лӏыхъужьым. Умыщхьэх закъуэмэ, унагъуэ зэрыпсэун, цӏыхум сэбэп уазэрыхуэхъун уи гуэни илъынущ, уи ӏэнэми тетынущ. Адыгэ нартыхум куэд щӏауэ солэжь. Бжьыхьэм хэплъхьэу гъатхэм къэкӏыжкъым. Мыбы ӏэкӏэ уелэжьын хуей. Гъатхэм хэплъхьэра къакӏыр. Екӏурэхар къэкӏкъым, хэпсэн хуей. Иджы мы нартыхур мис сэ жылапхъэ адыгэ сщӏащи, щӏы зогъэпщ, ӏэкӏэ соудын, и пэмрэ и кӏэмрэ пызогъэлъэлъ, ику итра жылапхъэ сщӏыр. Иджырей ӏуэху щӏэкӏэ псэукӏэм къыздихьа мыхъумыщӏэхэм ящыщщ ГМО жыхуиӏэ геннэ инженерхэм къагупсыса шхыныгъуэхэр. Иджыпсту гъуэжьыр халъхьэри, ГМО-р халъхьэри, джэдри ебгъэшх хъунукъым, ӏэщми ебгъэшх хъунукъым ар. Ар къагурыӏуэкъым цӏыхум. Мис мы нартыху, адыгэ нартыхум, сэ си джэди къази къакӏэрылъэлъу мэкӏэцӏ. Зы джэджьей лӏэкъым нартыху хужьра езгъэшхын. Зы хими езгъэшхкъым. Къэуаткӏэ къытекӏуэн щыӏэкъым мыбы и пӏастэм, и хьэтыкъым, и хьэлум, и мэрэмысэм. Пӏастапхъи мэрэмысапхъи къызыхих нартыхум зэрелэжь пасэрей ӏэмэпсымэхэр езы Аслъэн электрокъарукӏэ лажьэу игъэпсащи, ахэри зэрызэфӏихым укӏэлъыплъыну хъуэпсэгъуэщ. Гугъу сщӏыну сыхуей, токкӏэ лажьэу. Мис мы пхъэдакъэр къыщӏэсщтар ара? Пхъэдакъэм и кур къисхынэщ, япэм бухъу зэраӏам хуэдэу, мис мыуэдэу пхъэкӏэ хэуэу сщӏынэ. Щӏыгум нэхъ лъапӏэ щыӏэкъым щӏыжаӏар уигу къегъэкӏ мыпхуэдэу хэлъэт зиӏэ цӏыхухэм уащрихьэлӏэкӏэ, Лъхукъуэщо унагъуэ къыхэкӏащ жезыгъэӏэр апхуэдэщ атӏэ. Щӏыгум зы сотэм зы нэрыбгэ егъашхэ, дэ сотэ тӏощӏитӏ диӏэ. Тӏощӏищ диӏэ. Бжьыхьэ кӏуам кърихьэлӏэжам щыщу лэжьыгъэ нобэ зыхэтым нэмыщӏу гъатхэ ӏуэху зэфӏэкӏагъэххэу иӏэхэми я гугъу къытхуищӏащ Аслъэн. И жыг хадэр ухъуэнщӏащ, хущхъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр теутхагъэхэщ, я лъабжьэхэм уэс чэсейуэ етӏэху текӏащ, и ӏэщышхуи ӏэщ цӏыкӏуи ӏэхъуэ щыӏэщ. Къаз кърезгъэшагъэхыу исщ, гуэгуш кърезгъэшагъэхыу исщ, джэджьей кърезгъэшагъэхэщ. Зэхьэзэхуэу Шыбзыхъуэхэр зэрыунагъуэу зэрылажьэр къеӏуатэр, зыхуей хуэза я жыгхэми, мыдрей хадэхэкӏхэр зытеса щӏыгуми. Псори дызэдэӏэпыкъу мыхъумэ, мыпхуэдиз лэжьыгъэ сэ си закъуэкӏэ схуэгъэзэщӏэнукъым. Сэ жыгхэр икӏи согъэкъабзэ, сэ соухъуэнщӏыж, цӏыхуми яхузоухъуэнщӏ, итӏанэ икӏи пызогъакӏэ, сигу ирихь сортхэр пызогъакӏэ. Мис мыдей къасщтэри, мыр щӏэрыщӏэу къэзгъэщӏэрэщӏэжэну мис мыдежым щыпызгъэкӏащ. Мис мыр сэ пызгъэкӏауэ иджы мы гъэм мыбы мыӏэрысэ къызитынкӏэ сыщогугъ. Си анэм нащэ фӏы дыдэу къигъэкӏыу щыта, нащэ жылэр кърихыжурэ. И цӏэри сцӏыхукъым, и сортри сцӏыхукъым, сэ сщӏэжкъым ар. Си анэм жылапхъэр и нысэгъум къыхуигъэна. И нысэгъур сэ си анэ пэлъыту иджыри псэущи, абы иджыри къэскӏэ зэрихьэри, сэ илъэсиплӏ хъуауэ а жылапхъэр къэзубыдыжауэ жылэри къызохри, шыуакӏи. ӏэфӏыгъэкӏи къытекӏуэн нащэ иджыри бэзэрым къытрашакъым. Гъатхэ пасэм щӏыгу фӏыцӏэм иджыри триса лэжьыгъэ лъэпкъыгъуэхэм загъэхьэзыр къудеймэ, иджы гъэмахуэпэм ахэр псори къыхэкӏащ. Нышэдибэ жьыуэ Инжыдж ӏуфэ кӏуэуэ псыхъуэ удз къэзыпщӏу къекӏуэлӏэжа Аслъэн къытхуеӏуатэ абы и мыхьэнэр, ахэр къызэригъэсэбэпыр. Хвощ полевой. Мыр хуабжьу узыншагъэмкӏэ щхьэпэщ. Мыбы раковый заболеваниехэр профилактикэ ещӏ. Мыр согъэгъу и жьауэм дей. Удз зэлӏэмыужьыгъуэ иджыри къэспщӏынущ, щӏидза къудей сезоныр. Къыщыгъагъэм дей удзыр и пӏэ иувэмэ итӏанэщ къыщыпщӏри, мыр удз зэхэлъ шайу дофэ. Къалэн Заремэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэшыр хъумэнымрэ зегъэужьынымрэ телажьэхэм хэхъуэурэ макӏуэр. Абы дэщӏыгъуу къощӏэрэщӏэж зекӏуэ кӏэщӏхэр. Мы махуэхэм абы зэрипхащ Хъумэрэн цӏыкӏурэ Хъумэрэныжьрэ я шууейхэр. Лъэпкъым и гъащӏэм хэмыкӏ адыгэшым хуэгъэза зэхыхьэр щӏиплъыкӏащ ди тезых гупми. Зекӏуэ кӏэщӏым хэтащ шууей тӏощӏрэ тхурэ. Пщэдджыжьым Хъумэрэн цӏыкӏу и деж къыщежьэри губгъуэкӏэрэ къызэпачащ километр блыщӏым щӏигъу, пщыхьэщхьэхуэгъазэуи Хъумэрэныжь къуажэм къыдыхьахэщ. Жэщыр щрахьэкӏащ къалэжь и лъабжьэм зыщызубгъуа къуажэм и куэщӏ исхэу, Псыжьыпс уэрыр я уэрэду. Зызыгъэпсэхужа шыхэр шууейхэм хуэмурэ зэрагъэпэщыж, зекӏуэ кӏэщӏым и етӏуанэ махуэр зэхаублэр шурылъэс джэгуу, абы хэтыну къекӏуэлӏахэщ хэгъэрей къуажэм и ини цӏыкӏуи. Къэкӏуахэри икӏи езэшауэ къэкӏуа къэсахэкъым. Я ӏэпкълъэпкъыр зэтеубыдауэ пумэ шэлыхъуэ къэсахэ. Къедгъэблэгъахэ, дызэбгъэдэсахэ, хъыбар ӏэджи зэрызэжетӏа, нэӏуасэ зэрыхуэхъуахэ. Мис мыуэдэу куэдрэ зэхыхьэну. Щӏалэгъуалэр зэрыцӏыхуну Къэбэрдейми къикӏа, мокӏэ адыгэ къуажэ зы къэнаӏым къэмыкӏуауэ. Уоплъри шыхэм щэ. Щӏалэхэм уащыгуфӏыкӏыр зы, ауэ шыхэр адыгэшхэр плъагъумэ, уи гур зэщӏегъанэ, моуэ зэщӏегъаплъэ. Зэрыщӏэнхэу, зэрылъытэнхэу, яфӏ ягъэлъэгъуэну щӏэблэщӏэр ягъэгушхуэну гъуэгу техьахэм я ӏуэхур дэзыӏыгъахэм ящыщщ нэхъыжьыфӏхэри, къуэш республикэхэм къикӏа хьэщӏэхэри. Сахыхьа, сэри сахэплъэн щӏалэгъуалэм я зэхуэкӏэ, я шу зекӏуэкӏэ хуабжьу си гуапэ хъуащ щӏалэгъуалэр шым зета лъэпкъкӏэ зэрылъагъухэр, Адыгейм къикӏахэщ, Къэбэрдейм къикӏахэщ. Хуабжьу дахуэарэзыуэ щӏалэгъуалэр. Шыри зэрахьэ адыгэ хабзэр япэ итыр аращи, я хабзэ яӏыгъыж. Модэ зекӏуэ зыхыхьэху, мис мы щӏалэ цӏыкӏу къекӏуэлӏахэри йохъуапсэ, ехъуэпса нэужь хэт фащэ жи, хэт шы жи, адыгэ ӏуэхур ящымыгъупщэжу нэхъ ӏуэху зэрызэрахуэн яужь йохьэ. Дэри зэрыхъукӏэ щапхъэ тэмэм дгъэлъэгъуэну ӏуэху зыдохуэ. Нобэрей махуэ къэунэхуам и къалэн нэхъыщхьэу зыхуагъэувыжар Хъумэрэныжьым и ныбжьыщӏэхэр гъэгушхуэныр, адыгэшым дегъэхьэхыныр арати, япэу ахэр пкъо лъагэ джафэм и щхьэ дыдэм нэс ӏэпцӏэлъапцӏэу дэпщеинымкӏэ зэпоуэрхэр. Дэпщеймэ, къещэтэхыжурэ я зэфӏэкӏ куэдым ирапщытащ, ауэ мы джэгукӏэм деж бжьыпэр щызубыдар Лъэпсырокъуэхэ Эмирщ. Адэкӏэ хьэщӏэхэри хэгъэрейхэри, сабийхэри къару илъхьэпӏэ зэрыщӏахэщ, кӏапсэлъэфкӏэ зэныкъуэкъуахэщ, ӏэпщэ зэпеӏэм и дежи къагъэлэнлакъым. Жьы ӏурыхьэгъуэ зрагъэгъуэтри адэкӏэ къыпидзащ акъыл зэпеуэм, адыгэ уанэм и зэхэлъыкӏэ-гъэпсыкӏэр хэт нэхъыфӏу ищӏэми къыщӏагъэщащ, жьэрпсэррэ зэкӏэлъыкӏуэу абдеж къахэжаныкӏащ Шыбзыхъуэхэ Амир. Сабийхэм нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэ ящыхъуахэм ящыщт нып зэфӏэхь зэпеуэр, абдежщ адыгэшым и дахагъымрэ и зэфӏэкӏымрэ, шууейхэм я ӏэкӏуэлъакӏуагъымрэ нэхъыбэу къыздагъэлъэгъуар. Шурылъэс джэгукӏэ дахэ къэзгъэлъэгъуахэм яхэтащ Адыгейм къикӏа Лӏышэхэ Жамболэтрэ Хъумэрэндэс Лъэпсырокъуэ Токъанрэ. Мы жэщ-махуэм къриубыдэу зэфӏаха ӏуэхуфӏым хуэгъэзауэ и еплъыкӏэ къыжиӏащ республикэм и Шууей Хасэм хэт Астэжь Амир. Хъумэрэн цӏыкӏу тхым дыкъыдэкӏа иужькӏэ Къубинэкӏэ дыкъыдыхьэ, Къубинэми хуабжьу дагъэлъэпӏа, зэман димэщӏами хуабжьу дагъэлъэпӏа. Абы иужькӏэрэ Важнэ и щхьэм дыкъыдэкӏри, жьэгъу лъапсэм тщӏэтурэ къуажэм дыкъыдыхьэжа. Апхуэдэу гуапагъэ, дахагъэ, щӏэблэхэми щапхъэ дахэ ялъагъуу, ара абы и мыхьэнэр. Шэджагъуэнэужь хъуауэ шухэр зекӏуэ гъуэгум тоувэжхэр. Адыгэшыр псэуэ зыӏут лъэпкъым и щӏэблэм нобэ къуажэ къудейхэракъым зэрапхыр, атӏэ тхыдэ гъуэгу гуащӏэхэр зыкӏуэцӏрыкӏа лӏэщӏыгъуэхэри къызэщӏакъуэж. Бзэр, хабзэр, лъэпкъ лъагъуныгъэр зи ӏэдэжу блэкӏамрэ къэкӏуэнымрэ зи нобэм щӏыхь пылъу щызекӏуэхэм я гъуэгури махуэщ икӏи нэхущ. Ещэр Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ, метрибгъум нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус пщӏищрэ тӏурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщӏищкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщӏищрэ тӏурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус пщӏищрэ зырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуий хуабэу иӏыгъынущ.